Abateze amatwi mwese, ndabaramukije. Kaze mu kiganiro Ivyo Nabageze Vyose. Igihe Yesu yasezera abigishwa biwe, yabahaye icagezo ngo bagende bahindure amahanga yose abigishwa, ababatize, baheze babigishe kwitondera ivyo yabageze vyose. Muri iki kiganiro mutegurirwa mukongera mugashikizwa na jewe Yohani Niyo Ndiko, biciye kuri radiyo Ivyizigiro no ku zindi mbuga zikoresha ubuhinga bwa none, turigira hamwe kimwe kimwe mu byo Yesu agomba ko tumenya, hanyuma ngo tubigendere, bitume dukomeza urugendo rwacu rwo gusa nawe buri munsi. Kaze mu kiganiro cy'uyu munsi. Haleluya! Uyu mwanya ndashaka kuvuga ku ijambo rihagaze ku kibazo kivuga ngo: hari ijwi ry'Imana wumva muri ubwo bugaragwa urimwo? Hari ijwi ry'Imana uri kurumva muri ubwo bugaragwa urimwo? Iyo ijambo ubugaragwa rivuzwe, abantu tuhita twumva amagorwa, izuba, umusenyi, indugumba. Urumva, twumva ubukene, twumva intambara, ubugumba, kubura, kugorwa, kunanirwa, gupfa, kugwara, kugwaza, ubukene, ivyo ibintu bisa n'ivyo vyose vyinshi cane bibabaje, nivyo twumva. Ariko rero ndashaka kuvuga ngo ubugaragwa uravye muri Bibiliya ni ahantu heza. Si ahantu heza gusa, ni ahantu hera hera. Bibiliya iratwereka ko mu bugaragwa niho Imana yatangiye ijambo ryayo, ivyagezwe vyayo. Abisirayeli bavuye muri Egiputa, bafata urugendo, baragenda, baragenda, hanyuma ngo bagera ahantu, bagera imbere y'ikiyaga Gitukura. Inyuma yabo babona abansi. Imana irababwira iti: "Ntaco mutinya." Mose, babarire uti: "Abo Banyegiputa mubonye uyu munsi ni irya nyuma, ntimuzongera kubabona." Imana ishimwe cane. Hageze ko Imana ikora, irakora. Imana ibajabutsa mu buryo bw'igitangaza. Imana irabahezagira, ibagirira neza, abansi babo barigitira mu kiyaga Gitukura, nabo barajabuka, binjira mu karere k'ubugaragwa. Bari bagiye mu gihugu c'isezerano cari hafi yabo cane. Hari ahantu hogendwa mu minsi mikeya cane, ariko bahamaze imyaka 40 bazunguruka, bazunguruka mu bugaragwa. Muri ubu bugaragwa, ahantu hagoye, ahantu bagera bakabura indya, bakabura amazi, ariko Imana ntiyabataye. Imana, Bibiliya iravuga ngo impuzu zabo ntizabashiriyeko, ngo n'ibirenge vyabo ntivyigeze bivyimba. Ikibazo ngiki: mbega hari ijwi ry'Imana wumva aho hantu uri kuraca, aho hantu uvuga uti: "Ndi mu bugaragwa, ndumva numye, ndavye hirya mbona amabuye gusa, umusenyi, nta mazi ahari"? Mbega hari ico wumva? Abisirayeli bashobora kuba batanabonye ico kintu ngo baciyumvire ko impuzu zabo zidashira. Uwo twabivuganye ko ubushize yarambajije ngo impuzu ngo batazimesa, ngo badahindura. Niko biri tubwira ngo impuzu zabo ntizabashiriyeko. Imana idufashe cyane. Mu bugaragwa ugasanga umuntu Imana yamiguhezagira, yamikurinda, ariko ntiwigera ubibona ngo ushime. Imana idufashe. Ibirenge vyabo navyo ngo ntivyigeze bivyimba. Haleluya! Imana yacu ni nziza. Imana itugirira neza ibihe byose. Ubugaragwa rero Imana ibagejejeho, bari hariya hafi y'umusozi Sinayi, Imana ihamagara Mose. Ico yakoze niki? Yabahaye ivyagezwe, yabahaye niho Imana yabihishuriye, niho Imana yavugiye. Mu bugaragwa Imana iravuga. Hari aho rero Imana ikujana mu bugaragwa kugira ngo ivuge. Umva ndababwira, ijambo ubugaragwa mu Giheburayo ryitwa midbar. Midbar naryo rikomoka mu ijambo davar. Davar insobanuro yaryo ni kuvuga, to speak, kuvuga. Bivuga ngo midbar, ubugaragwa, n'ahantu Imana ivugira, n'ahantu Imana yumvikanisha ijwi ryayo. Kubera iki Imana yajanye abantu bayo mu bugaragwa? Abantu b'Imana babaye mu bugaragwa, hanyuma bagarariza Imana. Habaye vyinshi, haba igihe bakibuka Egiputa ngo bagomba gusubirayo, ngo bibutse ivyo barya, babaje Imana. Hagera Imana igihe Imana irirahira iti: "Nta n'umwe mu bantu bavuye hariya bose, nta n'umwe azogera mu gihugu c'isezerano uretse Yosuwa na Kalebu." Abo ngo kubera bagendanye n'Imana kandi ngo bizeye Imana, baravuga bati: "Yemwe, mwe kuranduka imitima, naho hariya iyo tuja hari ibigatanya, bariya tuzobarya nk'umutsima." Ngo bagaragaza ukwera kw'Imana, bagaragaza ukwizigira Imana. Imana iravuga iti: "Aba bagabo babiri bonyene bonyene nibo bazoshikayo hariya." Abandi bose bazungurutse mu bugaragwa imyaka n'imyaka, ariko Imana yabagiriye neza kugeza bashaje bagapfa, abandi bagapfa, abandi bagapfa, kugeza bose abavuye muri Egiputa bose barangiye. Imana ishimwe cane. Mu bugaragwa rero si ahantu ho kugorerwa. Hari n'ubwo Imana yakujanye ngo ikuganirize, kuko hari ubwo ariho ushobora kumva. Nimwibuke, iyi si turimo irimwo urwamo rwinshi rwinshi, urwamo rw'amajambo y'abantu, urwamo rwa politike, urwamo rw'intambara, urwamo rw'intambara mu miryango, intambara mu bihugu, intambara ku kazi, intambara muri wewe, intambara z'ivyo ushaka, z'ivyo wifuza, amafaranga, ivyo kwambara, ivyo kurya, abana baragwaye, ibi na biriya. Hari aho Imana ikujana mu bugaragwa kugira ngo igukure iruhande ya rwa rwamo, ize ikubwire wumve, ize imbwire numve. Imana ishimwe cane. Ntukagaye, ntugatuke ubugaragwa, ntugatuke aho hantu uri. Baza Imana uti: "Imana, uri kuvuga iki? Ugomba numve iki?" Reka dusome mu Gusubira mu Vyagezwe, dusome mu Gusubira mu Vyagezwe igice ca 8, duhere ku murongo wa 2. Haravuga ngo: "Kandi muze mwibuke urugendo rwose rwo mu bugaragwa Uhoraho Imana yanyu yabarongoyemwo iyi myaka uko ari 40, kugira ngo abacishe bugufi, abagerageze, amenye ibiri mu mitima yanyu, yuko muzokwitondera ivyagezwe vyiwe canke ko mutazovyitondera." Hari igituma Imana iducisha mu bugaragwa, kugira ngo itugeze, iturabe, hanyuma kugira ngo inatubwire, inatuganirire. Imana ishimwe cane. Murongo wa 4 uravuga ngo: "Impuzu zanyu ntizabashiriyeko, kandi ibirenge vyanyu ntivyavyimbye iyi myaka uko ari 40." Mwavyumvise? Imana ikagucishaho, ukaguma widoga. Hagarika kwidoga, shima Imana, baza Imana ikiriko iravuga. Nababwiye, ubugaragwa buvuga ngo n'ahantu, bisigura ngo n'ahantu h'Imana ivugira tukumva. 5 ngo: "Mukwiye kumenya mu mitima yanyu yuko Uhoraho Imana yanyu abahana nk'uko umuntu ahana umwana wiwe." Hari aho uca mu bugaragwa kubera iki? Mu rukundo rw'Imana igomba yuko ikwigisha, canke ugomba kuguhana, igomba kugutoza indero nziza. Urukundo rwayo ni rudasanzwe. Imana ishimwe cane. Imana rero hari itujana, reka tugeze ngaho, itujana mu bugaragwa, ducisha mu bugaragwa ngo ivuge twumve, igukure iruhande ya rwagwamo. Hari naho Imana iducisha ahantu ugasanga twarizigiye abantu bihagije, abo bantu Imana ikabakuraho. Hariho n'urupfu ruza rugatwara uwo wizigiye, kugira uje ahantu utangure kwiyumvira, hanyuma utekereze, uceceke, hanyuma kumbura Imana ivuge wumve. Reka ndababwira, Imana yama iriko iravuga buri gihe. Imana ntiyigera ihagarika kuvuga, kutubwira, ariko ntituyumva kubera hari amajwi menshi, hari urwamo rwinshi. Hewe, cecekesha ayo majwi, cecekesha urwo rwamo, uja ahantu wicare, upfukame, umare umwanya, umare amasaha, umare umunsi, umare weekend winyegeje kugira ngo wumve Imana. Imana yatwaye Mose hehe? Mu bugaragwa. Kugira ngo iki? Imuganirire. Imana iramwiyerekera, iramubwira iti: "Aha hantu uhagaze, Mose, nahera, kura inkweto zawe." Mpaka umunsi uzova muri ivyo bintu, muri urwo rwamo rw'ivyo ushaka: ngomba kuba mwiza, ngomba kuba munini, ngomba kuba muto muto, ngomba kuvyibuha, ngomba gutunga, ngomba kugira iki. Urwo rwamo ruvemwo. Imana idufashe kuruvamwo, twitangure tuje ahandi hantu kugira ngo twumve Imana ivyo itubwira. Ivyo Imana iriko iravuga nivyo bihambaye kurusha ivyo abantu bariko baravuga, ivyo abakwanka bavuga, ivyo abo wibaza ngo barakwanka. Hari n'igihe baba batanda kwanka. Abo wibaza ngo barakuvuga, ugasanga ntibanakuvuga, ntibagombe bakuvuge. Ivyo Imana ivuga nivyo vyo. Ugomba ko abantu bakuvuga neza, yewe rondera ivyo Imana ikuvuga ko. Mbega Imana ihayikuvuga kwiki uyu munsi? Mose, Imana imubwira ngo: "Kura inkweto zawe, aho uhagaze nahera." Abisirayeli Imana ibajana mu bugaragwa, iganira nabo, ikababwira, ikabaha ivyagezwe, ikabababarira, ikabahana, ikabahanura. Emera Imana igutoza indero nziza. Yohani we, emera ucaha Imana igomba kuca. Eliya Imana ahejeje gukoreshwa ibitangazaga, aragira ubwoba. Yezebeli aramubwira ati: "Ndakugira nk'uko ugize bijya bishegu, bijya bishegu vya Bayali, bajya basenga Bayali, wabishe, ndakugira ko." Yagira ubwoba, aratemesha, arayirukanga. Ageze mu bugaragwa, Imana iramwiyereka. Imana iramwiyereka kugeza umunsi ngo umwanya ngo habaye agacerere, ntiyumvise Imana ivuga. Haraho Imana ikujana mu bugaragwa kugira ngo ikuganire. Ibisamaza bigomba kuvaho kugira ngo twumve Imana. Navuze ngo Imana yama iriko iravuga, ariko ntitwumva. Dusome muri Zaburi 46 ku murongo w'10, haravuga ngo: "Be still and know that I am God." Nimwisigireho mumenye ko ndi Imana, ngo nzoshigwa hejuru mu mahanga yose. Ceceka, utekereze, uba ahantu ho guhora wumviriza Imana ikiriko iravuga. Imana iguma ivuga, Imana iguma ivuga. Imana ishimwe cyane. Niko havuga: "Be still and know that I am God." Imana ihimbazwe cyane. Muri Yeremiya igice ca 29 ku murongo wa 12, naho turahabona amajambo avuga ngo: "Kandi muzonyambaza, muzoza mu nsenge, nanjye nzobumva." Mu bugaragwa, aho hantu uri, muri ivyo bintu uri, mwubwira uti Imana yaragutaye, Imana birakomeye, waragowe, waragize iki, baza Imana ikiriko iravuga. Sengera aho hantu, pfukama, tega ugutwi. Mbega hari ico wumva Imana iriko iravuga? Hari icyo Imana iriko irakubwira? Mungu atusaidie. Imana igufashe, Imana idufashe, Imana iduhezagire. Ngo muzonyambaza, muzoza mu nsenge. Sengera Imana aho hantu. Reka kugumubaza ngo: "Kubera iki jewe? Kubera iki jewe? Umwanya wose ni jewe." Baza Imana uti: "Imana, uri kuvuga iki? Ushaka numva iki? Ushaka mbona iki? Uri kunyereka iki? Ugomba nkore gute? Ugomba mbeho gute?" Imana iragushaka, Imana iratushaka, Imana irondera wewe, igomba kugira ubucuti nawe. Tega amatwi wumvirize Imana iriko iravuga. Imana ntikwanka, Imana ntigufise ko imigambi mibi. Abisirayeli, aha mu Yeremiya, wa murongo dukunda cyane twese tuzi, ngo: "Kuko nzi ivyiyumviro mbiyumvirako, ni ivy'amahoro, si ivy'ivyago." Bari mu kinyago hariya, baragiye, ariko Imana ibatuma ko ijambo ngo: "Yemwe, nzobagarukana aha hantu, nzobagarukana. Ivyo uri kurabamwo bifite iherezo, bifite iherezo." Ariko aho uwo mwanya uhari, Imana ihaye ikubwira iki? Imana ihaye iravuga iki? Imana igufashe. Ubugaragwa ni ahantu Imana ivugira, yumvikanisha ijwi ryayo. Idufashe gutega amatwi no kumva ikiriko iravuga. Kandi uwumva agakora aba ari umuntu w'ubwenge, ariko uwumva ntakora ico Imana imubwiye, ico ijambo ry'Imana rimubwiye, ngo aba ari ikijuju. Imana igufashe kuba umunyabwenge, dukore ico Imana itubwiye. Imana iguhezagire. Naho ubutaha, bye. Ndabashimiye mwebwe mwese mwateze amatwi ikiganiro Ivyo Nabageze Byose. Twizeye ko mwafashijwe n'inyigisho y'uwu munsi. Tubifurije umugisha w'Imana mu banyu no mu byanyu. Naho ubutaha.